Electric wheelchair na me dey use. Like my wife dey sell groundnut along the road before, but now e don get e own store. Na one room we dey stay before, me and my mommy and my brothers, both my wife and my two children. But now, me and my wife, we don dey stay our own. And where we dey stay now na self-contained. God also use people to give me keke wey me still dey drive. My name na Monday Itu. Na my wife be this, Rose Itu. I don dey call her my wife now because I don pay dowry. I don dey happy because I don do everything complete. Before, people dey treat us bad. They just dey talk so so bad thing against me and my husband. But God come shame them. Nothing like that. Wetin dem dey expect before, dem no see am. God come change things for their present. Dem no come dey talk to us anyhow. The way dem come dey talk to us, dem come dey talk to us with respect. Before, my family people, dem no like my husband. But now, now, dem like my husband pass any other thing. Dem even dey carry my husband like egg for the family now. After my child dedication video go viral, wey BBC don call interview us, me and my wife, many people call help us. They call us, they help us, they give us gifts. Some buy me wheelchair, some buy clothes give my children. So when I gather the whole money, I no fit just chop am throway like that. Part of the money, I open store give my wife so that me no dey hawk again. Part of the money, una know say I talk am for the first videos that time, say once money reach my hand, I go pay my wife dowry. So part of the money, I for there go pay dowry, do wedding. When people see me for my store, they say what God cannot do does not exist. To God be the glory. Everybody dey happy for us. I no just dream am one day say Nigerians go help me like this, and from outside people go fit help us. Me no know one day, but I Love is a beautiful thing. Oh, my people. Hello, everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video na about that guy wey be say he no dey waka before, wey they say love is blind. That guy wey dey crawl for ground if he dey waka, he come get wife. He come do baby dedication wey come go viral. The video come go viral. People come dey say, "Ah, who be this guy wey this woman come still go pity and go marry am?" So they come begin dey publish am. So everybody come know the guy, you know. So people come really help the guy. People come help am, see support am. People come really donate money for am, you know. So they come carry am come out for BBC. So the video come go viral. People come really support the guy. Oh, today now the guy don go pay the woman bride price. Now they don do better this thing for am when they take the waka now before they crawl for ground. But now, e dey waka now. I am so happy. I am so happy. God go bless the good Nigeria. So God go bless them wey really help this our brother. God go really bless all of them. I am so happy when I see that video. I was really, really happy. You know, this life, they say love is blind. The girl say when he talk say na this guy he wan marry, he family, all of them say la la. Wetin he wan use this kind guy take do, you know? But today, he say the guy now na egg for their family now, na pet for their family now because money don come. Now see say money too good for this life, oh. Money don come now, the guy come dey nice. Everybody come love am for the family. My people, na so the life just be, oh. Na so this life just be. The life no balance. I am so happy, oh, when I see say the guy, he don finally go pay woman bride price, everything. I was really, really happy, you know. This video, I beg, una help me share am. Love is really, really blind. Love wey you dey see so, e dey blind. The guy now don do marriage. He don dey okay now. He say his wife before, he don get shop. Now he don get shop now. He dey sell things now. He himself don still go buy keke. He dey drive keke now take dey support the family. Now they don still get their own house. Ah, I really happy, oh. Thank God for their life. Thank God for their life, really. Thank God, thank God. I am so happy for the good Nigerians wey support this guy. God go bless una. God go refill una pocket for una. That place wey una for take that money go dey full, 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 full. Na this kind people na we suppose to dey help for Naija. No be people wey don get money already, una go still dey give them. This kind people wey be say dem no get so, na dem really need our support. I am so really happy. I am overwhelmed for this guy. Say his life come change, everything come change for am. I am so happy. Thank you, my darling people. Take care. Bye. When this year start, I never reason am say God go do miracle like this for my life, wey go make my life change. Me, I dey use my leg dey creep before, but now na electric wheelchair na me dey use. Like my wife dey sell groundnut along the road before, but now e don get e own store. Na one room we dey stay before, me and my mommy and my brothers, both my wife and my two children. But now, me and my wife, we don dey stay our own. And where we dey stay now na self-contained. God also use people to give me keke wey me still dey drive. My name na Monday Itu. Na my wife be this, Rose Itu. I don dey call her my wife now because I don pay dowry. I don dey happy because I don do everything complete. Before, people dey treat us bad. Dem just dey talk so so bad thing against me and my husband. But God come shame them. Nothing like that. Wetin dem dey expect before, dem no see am. God come change things for their present. Dem no come dey talk to us anyhow. The way dem come dey talk to us, dem come dey talk to us with respect. Before, my family people, dem no like my husband. But now, dem like my husband pass any other thing. Dem even dey carry my husband like egg for the family now. After my child dedication video go viral, wey BBC don come interview us, me and my wife, many people come help us. They call us, they help us, they give us gifts. Some buy me wheelchair, some buy clothes give my children. So when I gather the whole money, I no fit just chop am throway like that. Part of the money, I open store give my wife so that me no dey hawk again. Part of the money, una know say I talk am for the first videos that time say once money reach my hand, I go pay my wife dowry. So part of the money, I for there go pay dowry, do wedding. When people see me for my store, they say what God cannot do does not exist. To God be the glory. Everybody dey happy for us. I no just dream am one day say Nigerians go help me like this, and from outside people go still help us. Me no know one day, but I just believe say one day things go turn around. But I no know say na this year things go turn around. I never expect am say human being in this world go fit remove me comot for the position wey I dey before, go the position wey me dey now. I no know them before. Before now, I no know anybody. People wey give me money, wey give me wheelchair, give my children thing. I no know anybody. I remember say this year January, we just dey house dey play. I just put am for him head, just dey pray, dey give am say, ah, dear, you go, better things go come your way. You no go ever lack. I just dey pray, dey give am say you go buy motor. I say you go travel, ah. I just dey pray the prayer, dey give am. You go say amen, amen. We joke, we all dey talk am we joke. But me no know say the prayer when I dey pray, when I dey pray we joke so, God dey answer am. I never get anybody wey be say stand by me before. Na this my wife, na be person wey be say God bring, wey come stand by me. I never get anybody before. I no go fit use that take joke give anybody for life, no matter what. If I see person say e come slap am,